vaisseaux de Tarsis, lamentez-vous sortir, gémissez, faites retentir un hymne de douleur, vous, ces îles flottantes. La citadelle de la mer n'eut pour Jérusalem, en son veuvage amer, que des paroles insultantes. Ô trafiquants princiers, vous qui fûtes ses chefs, pleurez la plus belle des nefs, la foudre du Seigneur éclate. Tyr brûle tout entière au cœur de l'océan. Parlez, où donc est-il, le cèdre du Liban, qui portait sa voile écarlate? Au loin, le silence répond. L'ivoire incrusté d'or pavait son large front. Ses avirons étaient des chênes. Les cyprès de Sénir formaient ses deux parois. Mais qui peut résister, roi destructeur des rois, aux colères que tu déchaînes? Devant mon temple profané, dit le Seigneur, les fils d'Ammon furent en fête. Et si je tonnerai contre eux par mes prophètes, j'avouerai, moi qui sais les choses qu'ils ont faites, ce lâche peuple exterminé. Ah, criait-il qu'on les tue. Mais je n'entendrai plus leur rire inhumain, leurs pieds frappant le sol ni le bruit de leurs mains, car les fils du désert sont dans tous les chemins. Ils accourent bris d'abattus. Je veux qu'ils t'accablent de mots, race immonde, et qu'en vain tu pleures et tu cries. Ils t'abandonneront leur citerne tarie pour te boire ton lait, et c'est dans tes prairies qu'ils feront paître leurs chameaux. Je vous secouerai tous au-dessus de mon crible édomite, voisins féroces que je hais. Vous formiez contre moi d'exécrables souhaits, je vous vannerai donc avec un vent terrible. Ne te réjouis pas, terre du Philistin. Ville, poussez des cris, lamentez-vous aux portes. Les cités de Juda vivront libres et fortes, quand tu ne seras plus qu'un souvenir lointain, puisque tu ris si bien de mon peuple qui souffre. Je réserve pour toi de bleus torrents de soufre. Tes villes sont de trop sous la clarté des cieux. Je les consumerai jusqu'à la dernière. La fouine et le renard y feront leur tanière. Le reptile y pondra ses œufs. Moab sera broyé sur place. Son roi, ses grands, sa populace ne contempleront pas mes radieux sommets. Moab sera comme Sodome. Tout ce qui porte le nom d'homme en doit disparaître à jamais. On a vu frissonner des idoles sans vie. Pharaon qui se glorifie d'être le créateur du fleuve aux larges eaux. Voyant que l'Éternel s'avance, ne songe pas à la défense, et, le cœur défaillant, plonge sous les roseaux. Oh, le plus monstrueux de tous les crocodiles, je franchirai ton cercle d'îles. Je verrai, sous les eaux du fleuve épouvanté, remuer tes écailles noires, et je mettrai dans tes mâchoires un tel anneau de fer que tu seras dompté. Tu rougiras le Nil d'un horrible sillage. Je te traînerai sur la plage, où, le ventre au soleil, tu t'allongeais hier. Les oiseaux, les bêtes sauvages, pulluleront sur les rivages, et je leur donnerai le régal de ta chair. Ah, c'est un sombre jour pour toute race impie. Le Seigneur crie à plein poumon, et le sang ruisselle des monts, de la terre d'Assur jusqu'à l'Éthiopie. Il marche, et sous les cieux sereins, un chant magnifique s'élève. On entend retentir des cabriers son glaive, les harpes et les tambourins. Qui vient à nous avec cette robe pourprée? C'est moi, dit l'Éternel, c'est moi. D'où viens-tu, Seigneur? Et pourquoi ce rouge vêtement, cette face enivrée? J'ai foulé le raisin, et le sang du pressoir a rejailli sur ma tunique. J'ai fait une vendange unique. Me voilà plus vermeil que la pourpre du soir. J'ai sauté dans la cuve et, seul, j'ai fait l'ouvrage. C'étaient des peuples insolents. Ils furent, sous mes pieds sanglants, broyés avec colère, écrasés avec rage.